Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Tipasana ku ma update pano lero ndithu date ndithu ndoti tawa mwezi wachiwiri wa nkhondo iyi ma Americans ndi ma Israeli akukanika ndithu kugonjetsa dziko la Iran, kugonjetsa kukanika kupanga zimene iwo akufuna kuchita ku dziko la Iran. So actually pakali pano pa akupanga claim victory kuti tawina like kuma popanga pofuna kukuwuzani pokuti awinapo akuma kulongosola kaye like kulongosola kwambiri kuti mumvetsese kuti awina like inuyo like simukumvetsa. Okay, mukuona ndi maso mukuganiza koma iwo akuona bezi sizikwanira koma afuna chito kulongosolerani kuno kuti the navy is gone, leadership is gone. Sasa atetete tateta pasipoli mwida tatete kanako akuwuza kuti we are winning. Afuna chito kulongosolani osati zimuganiza osati zimukuona nuzo ya koma iwo achito kulongosolani ndekuwina kumene abapaka claim pakali pano tasintha boma koma kusintha kwake chifukwa taphala timu yoyamba kenako timu ya number 2 ndi timu iyi at least tikumvana, meaning kunena kuti zinthuzo sizikumveka, zinthuzo ndizosamveka kumene zimene akunena iwo sizikumveka koma afunika achitopanga ni convince. So zitenga kuti umaganiza bwanji, ungati umaganiza mwa basi hayi zonadi koma ngati umaganiza bwinobwino zira hayi akulu iri mukunama imwe mukunama zoita zimukunama isi zona zimukunama. So that's it. So mosata nthawi dzulo kunali kuyankhula President Trump amafuna yankhule kana also President Pezeshkian wa ku Iran amafuna so yankhuleso komano anayamba ndi wa ku Iran kenako Trump ndio kenako after zimenezo kupana chinekano zinthu chabwino. Koma pero ndikufunsa ni mawu awo kuti mawu onena kuti amenya, okay, amenya ndi mawu oti amusinja amene akumveka zoti amenya kwambiri ndati mawu amene akumveka zoti amenya kwambiri ndati fosa limenelo tiyankhane kumapero chifukwa ndikumene kuli nkhaniyo. Chabwino Pezeshkian anayankhula mapoints angapo komano iyeyo amayankhula direct ma Americans, okay, amayankhula direct kuyankhula ma Americans, okay. Chabwino so toyamba anayankhula kunena kuti dziwani inu anthu aku America kuti ife ngati ma Iranians, ife Iran kuyambira mu chikhalidwe chathu mu history yathu tilibe udani ndi inuyo ngati anthu aku America. No, nkhani ndiyo kuzana ndi ma policies aboma lanu ndefule kamati ifa ku America timakama nkhani zikuti ndi ma policies malamulo ifute malamulo ama Americans ndofinya anthu ena kwafinya anthu ena zivutika kena kwa iwo azikhala madolo kena wazapanga controls nzawo kwa amene amamvetsetsa kwa amene amazitsata akudziwa kale bwinobwino kwa nkhani imene so ungajiranso kumulongosolera. So number 2 anayankha point yonena kuti Trump akuona kuti ndife global threat ngati kuti dziko lonse lapansi ife ndi chiopsezo. Akuluakulu are you serious? Really? More even important pora anthu ena even samadziwa kuti ku Iran samadziwa ati ndife chiopsezo dziko lonse lapansi. No, akuona kuti si ife yayi ife sichiopsezo ku dziko lonse lapansi. Nkhani imene ndiyo nama, nkhani imeneyo ndi ya bodza. So nkhani inaso anayankhula nkhani yokuzana ndi kuti America ikupanga attack zinthu zogwiritsa ntchito anthu nzika za Iran ngati ma energy, madzi, chani. Kodi iwo kweni ku Iran akuzataniko kweni akuzataniko akuzalanga nzika bwanji. You understand what I mean? Number chino chomwe zimene anayankhula nkhani kuza ndi kodi ino are you telling me kuti nkhondo iyi ili ndi ma benefit ndinu ngati nzika? Iniyo phindu lanu ngati nzika mu nkhondo ndi chani?
kupatula kuti nkhondo iyi anayambisa ndi Maisraeli and phindu la Maisraeli zofuna za Maisraeli. Inuyo zikukusa ndani. Kodi nkhani ndiyo ndi America first kapena Israel first? Mafusa amenewo ndi amene anafunsa Masoud Pezeshkian, president wa dziko la Iran, kwaunikira anthu a dziko la America nzika. Komanso China anawuza kuti ife sitinayambitse nkhondo, sitiyambitsa nkhondo kwa ife kumango tikungo apa muvili mu nkhondo sei kwa ifeyo tikungozi defender, tikungozipulumutsa toka. Ene ngati mukuona zoti ife taphwanya mabase ena chacha zimene ziyazo zinoti tikuzoza kuti awasonda adaniso ndi omwewo. So before asanapange launch kudzera mabase amene wa Saudi, Qatar ndachana ife titagombola. That's it. Masoud Pezeshkian umonde mene anjani anayankhulira. Chabwino. Amene wayankhula after amene 1 hour or less than an hour pamene imakwana 10 ya Trump kuti apange address. De zimene yankhula zakezo amayankhula kuna kuti yangage the navy is gone, basi taononga kwathamwezi kwiraniko chilichonse makuti sanapereke ma reasons, sanapereke zinthu zomveka bwinobwino ngati president kwa mina anayankhula wa Iran. Okay, sindikumbakira koma at least zimene anayankhula nzomveka, because people need to understand anthu akuyenera kumvetsetsa chimene chikuchitika. Osangowauza kuti tamenya nkhondo iyi tikuwina. Kodi mukuwina iwo ngampeza nzako kwamba kumenya ti after wamenya nzakocha kana kwamba basi ife tikuwina nkhondo iyi. For the why? Mupereke zifukwa, mupereke ma reasons. You understand? Nkhondo kuitenga ndikuyika ngati kuti ndi ndewu imene tagwirizana kuti tione wamphamvu ndani. Akamayipanga narrate nkhondo ichi, akamayibweresa kugulu. You understand what I mean? Achina Trump news zawo nkhondo akamayibweresa kugulu, akamayibweresa ngoti ndi nkhondo noti basi timufate one kuti wamphamvu ndani ndi tikumenya ndefe tikuwina. Pamene nkhondo siti choncho. The issue is America ndi Israel anapita kukapanga attack Iran. Ukaphera subulumilo au ukapichana chana zimene akufuna arafuna mafuta kumene kucha. Iran ikulongoswa ma reasons. Israel ili ndi zifukwa zake, America ili ndi zifukwa zake. You understand what I mean? So Iran ikufuna kuzama ma reasons kuti ngani ndi ABCD. Awa kuzi ife tawina. Talongoswa zinthu zomveka kuti why pakuchitika ndewu chonchi. Why mukumenyana? You understand? So tikamakamba nkhani kuza ndi brainwashing. Anthu kwasokoneza mitu zimene apapanga Trump abasi. So taona zimene zachitika tamumve Trump zimene amayankhula. As we speak this evening, it's been just 1 month since the United States military began Operation Epic Fury, targeting the world's #1 state sponsor of terror, Iran. In these past 4 weeks, our armed forces have delivered swift, decisive, overwhelming victories on the battlefield. Victories like few people have ever seen before. Tonight, Iran's Navy is gone. Their Air Force is in ruins. Their leaders, most of them terrorist regime they led, are now dead. Their command and control of the Islamic Revolutionary Guard Corps is being decimated as we speak. Their ability to launch missiles and drones is dramatically curtailed, and their weapons, factories, and rocket launchers are being blown to pieces. Very few of them left. Never in the history of warfare has an enemy suffered such clear and devastating large-scale losses in a matter of weeks. Our enemies are losing in America, as it has been for 5 years under my presidency, is winning, and now winning bigger than ever before. So, Trump wayankhula zimene zicha. Okay, wayankhula. Akuti taononga chilichonse cha Irani, chanza mbirimbiri, sakwanisa sokutani, kupanga sinzi.
zopangira launch ma missiles awo utaononga mabomba sanga ponyeso chenchane. Okay. So listen, nakufusani fusoloti maoti kumenya ndi kusinja amasiyana chani nanga amene akusonyeza kuti munthu wadi wamenyedwadi ndatiwo. Okay, nonse mukuzola ndi kusinja amaoti kusinja fakiti ammenyaro ujenicho ammenyaro okay akulu amusinja ndi amusinja ndati amusinjadi ammenyadi kwambiri. So what happened after 1 hour, kungotha 1 hour, Trump atayankha kuti Iran yo basi makuti akulu siyani. Irani inazapanga launch, inaponya mabomba kwana 100 chakuti, mabomba ukwana 100 chakuti kuponya kuti ku Israel na kuponya ku Doha, Qatar inapanga ujeni kulengeza kuti tukupanga intercept kuwakhala mabomba kuno tupangira attack. You understand? So meaning kwena kuti narrative yawo imene akumabweresa pa social media at Trump news makuti I mean zambiri zomakhala kuti I don't know intelligence yake amaitenga kuti information amaitenga kuti I don't know. Remember kuti poyambirira timanena pano kuti potenga di information ya ma Americans ndi ma Israel amati Iran ili ndi mabomba 3500. If you remember, Iran ili ndi mabomba ballistic missiles 3500. Mukumbukira timakamba zimene zwe obe pano baduluka nde anthu anagwira list imeneyi pano pa dzana patuluka list ya mabomba amene apangidwa fired, mabomba amene aponyedwa onse awupitira 5000 mabomba amene. Irani remember kuti maponya mabomba daily kwambira mwezi watha Irani kumponya mabomba, remember that. So izi ma information amapangawa amakhala ongofuna kwa sokoneza anthu mitu. Yeah, that's it. So Iran imafuna yaonesedzera kuti no inu mukuyitenga moyipa zinthu zanuso. So I mean information nono ndio I mean siyolondola yayi mukuti atha okay abwino kuponya bomba oseo. Right? So izo ndi zimene zinachitika dzulo and pamene mtolankhani amayankhula kuti akuluakulu is pounded more pound kusinja tumina. Well, we've been watching the Supreme Court. Israel is being pounded by Iran. Sirens sounding over Tel Aviv as a barrage of missiles hit the nation. Let's bring in Jonathan Hunt with more. Jonathan. Kayleigh, Israel in general and Tel Aviv in particular have been under almost constant bombardment throughout the day today. One of the most intense bombardments, in fact, since the very early days of this war. Just about an hour ago, we had an hour-long series of sirens. We watched... It's pounding. Abusinia is pounding. Also striking, kuda kupanga strike kupanga mabomba ya koma kuti akusinja sinzo ti yeye amarani amasimikiza kuti akulu ndewe asinja umene ngondi tu asinja mpaka na ndithu madzi unonga madzi mmene ku Israel ko takuona so that's it. Izo zimene zachitika ku menekoko pamene ndithu America nayonso ndithu ikumapitiliza kuisifani inaponya zimabomba zikulu akulimbana ndi mabezi abasi koma Iran inachallenge kaya kuti pali mabezi ena kuti niyo simungaponya bomba silingaphuliseko fundi basi kwambiri ma-Americans anaponya zima blockbuster zimabomba za 900 kgs 900 kgs kulemera kwa bomba. So that's it.
Guys, ngani limeneyo tumfale kabenza Trump peza shikiani afterwards naye wala bangwa zulo ma Israeli anali ndi mwambo wawo umochedwa kuti Passover osati yaza kaya ibe umochedwa Passover mwambo wawo wa ma Israeli mwambo meo nitu sunochitika ya chifukwa anashaidira pamene amati wakhala ta basi pene babani ambo kufa mphuka ndakudandaula kuti chifo chani ife tukanikopanga mwambo ndi ufunikira baba kunali misa kumeneko kunali mwambo wa chani kunali mwambo wa Akristo kunali Easter kumeneko anakaniza sumungapange Asilamu abanga Idi anakaniza sana bange nde inu mubange no inuso musabanga namuva ino wake uzungulula mutu ana mu comment section ino wake mutu wake soma gila akuti msatinamiza ifeyo Israelio inakaniza panopa kuti magathering was anasamba sonkhana chifukwa cha chitetezo for security reasons ndanakaniza ndawa apa sonkhana dzulo apa sova mirwani simagwira anthu enano simagwira anthu enano mirwani. So guys, thank you so much. Pema mugani malala ine cameras.